Inneke entel elîmul hekîm. Xaliqê alemê di Qur'ana pîroz di sûreyê Hedîd di ayeta 13 û 15 da wiha dibêje. Yewme yeqûlul munafîqûne wel munafîqatu lillezîne amenû unzurûna neqtebis min nûrikum. Qîle irci'û werâekum feltemîsû Ana nûran. ho A. ew ya bigîne ber hevdu elîfê nexwînî baştir e. Erê wisa ye ez zanim de ji me kir ji ber ku bike meqûlê qewlê min wisa hûn ez zanim ayet ne wisa ye belê. Feltemîsû nûran feduribe beynehum bisûrin lehu babun batînuhu fîhî'r-rehmetu ve zahîruhu min qibelihî'l-ezab. Belê. Em devam dikin. Evet. Yewme yani roja kîjan roje? Yewme yeqûlul munafîqûne wel munafîqatu. Roja qiyametê yani. Rojeka wisa ye ku dibêjin mêrê munafiq û pîrekê munafiq dibêjin jî lillezîne Lehu lehu ecrun kebîr ecrun kerîm yewme terel mu'minîne û yewme yeqûlul munafiqûn. Ew yewme terel mu'minîne derbas bû seyda. Yewme terel mu'minîne dersa do bû derbas bû ku yewme zarfun li qewlihi ve lehu ecrun kerîm û îza ew ya û yewme yeqûlul munafiqûn. Her du yek bedelî. Ava belê. Yewme terel mu'minîne û yewme yeqûlul munafiqûne. Bedel ji pêş wê royê bajî roja ku mêrê munafiq û pîrekê munafiq ji însanê mu'min re dibên unzurûna li me bifetilin neqtebis min nûrîkum. Em hinkî pay bistînin ji nûra we. Qîle tê gotin ji wan re irci'û irci'û weraekum. Li pişt xwe bifetilin. Yanê li pişt xwe bifetilin ew yana çend mana lêxe. Dibe ku mana li pişt xwe bifetilin wî cî em me me jê vê nûrê aniye win jî herin wê derê nûr ancax û li wê karibin bînin. Ya irci'û weraekum yanê li pişt xwe nûr ji pişt we da ji alî pişt xwe da teleba nûrê bikin. Ya irci'û weraekum ya herin dunyayê îman bînin û werin û hêja nûra we yê çê bibe. Ew yana çend mana lêxe. Feltemîsû nûren ji xwe ra bigirin nûrekî bigirin. A wextê wisa bin faduribe beynehum bisûrîn li orta wan sûrekî lê dikeve. Lehu babin jê ra derîkî heye batînuhu fîhî'r-rehmetu di zikê wê sûrê da bi aliyê hundir da rehmet tê da ye we zahîruhu min qîbelihî'l-ezabu û ji aliyê derva da jî ew xurexurikî li ba we tê ha ji mîkrofona kîjan ji we tê xêra xwe dîqat bikin ji a seyda tê seyda neleqîne zehmet dibe. Belê we zahîruhu min qîbelihî'l-ezabu û ji aliyê derva da jî ji terefê wî da ezab heye ji wan re. Tarîkî heye Dervayê sûrê de ya dervayê qapî de? We zahîruhu ji zahirê derî da. Zahirê sûrê alî kafira yanî û ya xwe jî zahirê qapî alî wan. Ez olan babin batînuhu batinê vî derî ya batinê vê sûrê. Ez ku zanim batinê vî vê sûrê ew demîra hay hay racî ber wê baye ne wisa? Her diyan re jî her diyan. Çawa her diyan? Deqekî. Deqekî ez olan. Kîçkî bise. İrci'u weraekum fatlubu nuren fafusile beynehum bisurin lehu babun batinuhu mimma yelil mu'minine fihi errahmetu ve zahiruhu mimma yelil munafikine min ciheti'l azab. Yani ez demîra wî min digot qey racî bar sûrê bay ev wisa zanim. Yani ev sûra hanê ev sûra hanê ji hundirê wî da ji aliyê mümine da rehmet heye û ji aliyê kafira da ezab heye. Dibe ku derî be jî derî jî ama derî tenê. Bisurin lehu babun Ah. qapîkî heye batinuhu batinê sûrê ve ya batinê babê fiye rehme Ah. ve zahiruhu zahirê sûrê ve ya zahirê babê min qîbelihî Ah. ji terefê alî derva wî de alî kafira da el-ezab. Belê. Yunadûnehum gazî van Müslümana dikin. Yani münafık, münafık gazî mümina dikin. Dibên çi? Piştî ku mesela vay dibînin ku sûr li orta wan hev deket dibin elem nekun me'ekum. Ma qey em jî nebû re bûn di dunyayê de em hevalê we bûn, em jî mümin bûn. Qalu bela, belê wisa ye, welakinnekum fetentum enfusekum. Feqet we nefsa xwe bi minafiqtiyê û bi guna we nefsa xwe bire hîlakê. We terebbestum û wen lêviya ku belakî bi serê pêxember û sehabiya de were. Wertebtum û wen şek we şek û şubhê dikir di vê wehya îlahî de di pêxemberîtiya pêxember de. We xerretkum el emanîyu û heyal û û umîdê beredayî we dixapandin. Belê. Çima natiya? Belê. We xerretkum el emanîyu û hîle û yanî şey Temenî, temenî. Temenî, temeniya jî we dixirande. Belê. Yani ew em deqeyê Xwedê me efû kir. De tişkî nabe. Heman bikin jî qey ey Xwedê me efû kir tişkî nabe. Ava. Yani belê yani ew ka ha yani mesela heyala heyala we we dixirande. Me got ji bo minafiq ewa dibên minafiq dibên Xwedê me efû bike. Îca minafiq nabên Xwedê me efû bike. Tu minafiqê ku nevê Xwedê me efû dike heye tev dibên Xwedê me efû. Deqekî ez ola yanî we terebbestum bin nebiyî bil mewtî bil mu'minîne we şekektum fî ba'sî ba'del mewtî we xeda'a we xeda'a we xeda'tum we xeda'tukum emaniyukum el batiletu yanî ewan We xeda'atkum emaniyukum el batiletu. A yanî ewan umîdê we yê batil jî we xirandibûna we xapandibûna. We xapandina. Aha belê. Heta cae emrullahi, heta ku mirin bi serê we de hat, a û we xerrekum billahil xerûrû, û we bi Xwedê xapand şeytan. Şeytan we bi Xwedê xapand. Çawa we bi Xwedê xapand? Yanî ji we re got Xwedê xefûr û rehîm e, Xweda îhtiyacî bi gunê we tune ma hûn çi bikin jê Xwedê we efû ke. Îhtiyacî bi ezabê we tune. Belê, felyewme la yu'xezu minkum fidyetun. Îro ji we tu tiştekî nayê qebûlkirin. Yanî î ji însanê minafiq re dibin îro nayê qebûlkirin ji we îwedekî yanî qarşîlixekî yanî sermayekî tiştekî ku win bidin û we ji ezabê Xwedê xelas ke nayê qebûlkirin ji we. Û wela minê mînkum fidyetun wela mînellezîne keferû. Ji evê kafir ji yanê divê di vir de te îfadekirin ku kafir û minafiq li wê derê di derecekî de ne ji wan xêr hesenat nayên qebûlkirin. Me'wakum. Bes di vê dinyayê de jî minafiq ji kafira pîstir in, di wê dinya de jî cihê minafiqa ji yê kafira pîstir in. Eyyuhel munafiqûn iwedun liyeftediye bî min ezabillah wela minellezîne keferû billahî we resûlî belê. Masîrekum cemî'en ennâru a binê me'wakum yanî me'wakum yanî me'wayê we û kafira te ciyê hewya we ennâru agir e. Hiye mewlâkum Hiye mewlâkum a agir e mewlayê we. Ew ê bêje mewla ji xwe bi çend mana dide îfadekirin yanî ev ê ku mewlayê we ye. Yanî en baş ji we re agir e. En baş en layîqê we, layîqê we, mewlayê we, cedîrê we, layîqê bi we agir e. We bîsel mesîr û her ciyê pîs jî, ciyê ku hûn varecayê cî jî ew e. Belê. Merce'a û bal agir ve jî mesîr merce'a ku agir merce'a Weka vê we bîsel mesîr û huwe. Belê. Em derbas dibin. Yewme, evê yewme hanê Yewme yeqûlû bedelun min yewme tera. Yewme tera me berê derbas kir yewme tera el-mu'minîne wel-mu'minâti yes'a nûruhum beyne eydîhim. A wê rojê bedel pêş wê rojê ve jî yewme yeqûlul munafiqûne wel-munafiqat. Roja ku mêrê munafiq û pîrekê munafiq dibêjin. Ê çiwa sêda dibe bedel ji ber vaya? Yewme tera. Zatî yewme tera el-mu'minîn Û yewme yeqûlul munafiqûn eynî yek in, roj kî ye wî? Ah, rast e. Her du ji roja qiyametê ne. Her du ji roja qiyametê ne, yanî ev ê mumina nûra wan li pêşiya wan şu'le dide, ronî dide. Yanî eynî wê rojê de, di wê rojê de mumin yes'a nûruhum beyne eydîhîme û di wê rojê de jî yeqûlul munafiqûne wel munafiqat jî ewa dibêje. Tamam, xweş. Unzurûna yanî intezîrûna lêviya me bisin. Çima? Liennehum yusre'ûne bihim ilel cennetî, liennehum yusre'ûne bihim ilel cennetî. Çunkî mu'min bi wan ecele tê kirin û wan dibin balî cennetê de. Îndî evana gazî wan dikin divê kalê viya me bisilingî. A ecela wan jî kel birûqil xatîfetî wekî birq û birûskê. Wekî birqa birûskê. Weka birqa ku xatif e. Yanî ew birq ew ronkaya birûskê. Erê weka ew ronkaya birqa birûska ku çavê meriv li berê venabe. Belê. Ela rikabîn tediffu bihim. Li yanî li ser hinkî siwarê. Tediffu bihim. Tediffu bihim. Ela rikabîn. Li ser hinkî siwar in ku tediffu bihim. Ser hinkî merkûbata tediffu bihim. Pir bi wan re nerm e, ji wan re nerm. Na na, ez zonim tediffu bihim yanî evana hêdî hêdî bi wan diçin. Zîna. Lebê. Adet heye. Kerem ke. Tediffu bihim es-seyru leyyin. Ê tamam, ez jî dibînim. Ê yanî çi wan hêdî hêdî wan dibin a. Seyra nermik. Ah. Belê belê. Ne ku yanî ev siwarbûna wan nerm a. Yanî ev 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 merkûbatê wan hêdî hêdî wan dibin diçin. Îca di vir de dibê tezîfû bihim ey tesre'û bihim Seyda. Ê ka ji xwe çê nabe te bi mana esseyrul leyyînû ba Seyda. Çimkî me got me got yusre'û wisa zû diçin a kel birûqîl xatîfetî ela rikabîn tedifû bihim li ser hinkî dewarê ku wan hêdî bibin nabe wisa gere xizî be. Tedifû bihim yanî wan re yanî seyrekî nermik bi wan re dikin a. Seyrekî nerm. Ê wisa naba. Edêm yanî Tî mana çi ye? Tedifû edêm bi mana tesre'û be xweştir a. Çima? Yanî ku ku mesela vana wisa weka birqa birûskê herin bi bal cennetê va û îca li ser hinkî bînekê ku ew bînek wan hêdî hêdî dibin. Ka çawa wisa çêdibe? Seyrekî nermik navên hêdî seyra. Seyra nermik. Ê seyra nermik ku hêdî bi rê diherin. Ne ku hêdî bi rê diherin. Ne. Yanî bi wê seyrê ew rehetsiz nabin. Ciyê wan nerm e, xweş e, kêfa wan di cî de ye. Çûndir zû çûn weka uçaxê be jî meriv pê aciz nabe, hatir pê rehetsiz nabî. Naloqe. Tamam. Belê, em derbas bin. Wiha ulaî mişatun. Û van minafiqa jî peyan e. Wenzurû îleyna. Wenzurû îleyna. Divê ka li me binêrin. Çima? Liennehum îzâ nezerû. Ada bike kekê. Belê. Yewme unzurûna intezirûna wenzurû îleyna. Tamam. Heta serê dirê ve bike. Tamam. Yani ya İntezirûna wenzurû îleyna. Me beklemiş ki û li me binêrin. Li me binêrin. Çima? Liennehum îzâ nezerû. Wextê ku li wan binêrin, a îleyhim bal wan îsteqbelûhim bi wucûhihim ey berê xwe bi riyê xwe berê xwe bidin wan, we nûru beyne eydîhim û roniya wan jî li pêşiya wan e, feyestadîûne bihî ey vana bi wê ronkaiya wan pêşiya xwe bivînin, ronkayiyê bivînin. A we qurîe hatiye xwendin unzîrûna, unzîrûna ne wisa? Enzîrûna. Enzîrûna. A, li me binêrin. A, mîne nezîretî. Lêviya me bisin. Na, enzîrûna lêviya me bisin. Mîne nezîretî we yel îhmalû, îmhalû, îmhal. Muhletê bidin me, muhletê. Belê. Cu'ile i'ta i it it it'adûhum it'adûhum. Îttidâuhum, îttidâuhum. Îttidâuhum fil mudiyyi. Ha, divê lêviya me bisekinin di di çûndinê de îla en yelheqû bîhim heta em bigihîjin û heya ku bigihîjin wan înzaren lehum muhletê bidin wan yanî ha lêviya me bisin. A wê maneyê jî tê. Belê. Cu'ile inzirûna li ser vê teqdîra eva pêşin inzirûna bû ku muhletê bidin û li me bine. Îca ev ya Inzirûna îmhal bikin yanî muhletê, firsetê bidin. Cu'ile îttîaduhum fil mudiyyi îttidauhum, îttidaduhum, îttî, îttî, îttîaduhum, îttîaduhum. Îttîad zanî mana çi ye? Îttîad mana hêdî hêdî meşandin ha. Ağır ağır yürümek ha. Îttîaduhum fil mudiyyi di derbasiyê de îttîada wan îla en yelheqû bîhîm. Heta ku vana li heqê wan bigerin, cu'ile ibtiaduhum inzaren lehum. Tamam. Yani ji wan re gerandine muhlet weka muhlet e. Böyle bekleme ji wan re. Belê belê. Neqtebis min nûrîkum yanî nusib minhu. Yanî em ji vê nûra we nesîbekî bistînin. We zalike en yelheqû bihim. Ev jî ew e ku vana jî herin bigihîjin wan û feyestenî feyestenîrûne bî ew ê pê xwe ronkayî bibin. Qîle ircî'û weraekum feltemîsû nûren. Yanî ji wan re divê tê gotin bifetinin li pişt xwe û ji wê de nûrê bigirin. Yanî ev. Yanî ircî'û qîle ircî'û. Evî qalî ya ji terefê Xwedê de tê gotin ya ji terefê melaîkete de ya ji terefê ewan mumina de tê gotin. Tamam. Ev ya tardun lehum we tehekkumen bihim. Yanî ew qovmîşkirina wan e weka efê destê me berî kûçikî de. Mer bi kut bike li wê dihare û we tehekkum bibîn ev tinaskirina bi wan e. Yanî ew kaş para da nûr tê standin. Ey irci'û îlel mewqifî île heysu u'tîna hazen nûre feltemîsû hunake. Bifetilin herin wî ciyê ku me vê nûrê jê anî hûn jî nûrê li wê derê ji xwe bigirin. Femîn sem. Irci'û îlel mewqifî yanî mewqifê hîsab. Ê ê tabî ciyê ciyê ku yanî ji me re vê nûrê hatiye dan. Feltemîsû hunake femîn semme yuqtebesû. Hûn teleba îqtîbasê dikin. Û teleba ku hûn nûrê ji xwe re hinkî yanî jê Femîn semme ji wê derê. A yuqtebesû. Yuqtebesû ji wê derê tê telebekirinê. A. Nûr ku me va nûra ku me va çi hat ji wê derê ji me re hat. Tamam. Hûn jî yan ji xwe re ji wê derê bigirin. Tamam. Ev wera demekî mana wera ji wê maneyê yanî herin wî ciyê ku me jê aniye a herin wê derê. Ya jî ew irci'u île dunya herin dunyayê feltemîsû nûren bi tehsîlî sebebî we wel îman. Ya jî herin dunyayê îman bînin û bi wê îmanê win karibin werin winê nûrê ji xwe elde bikin. Veya xwe ew irci'u xaîbîne we tenehew enna. Ya jî herin yanî wisa umîdsiz bibin û bê Bê umîd bibin we tenehew ena dev ji me berdin, xwe dûrî me bidin. Feltemîsû nûren axer, her roj xwe li cîkî din nûrê bigerin. Nûr li ba me ku em bidin we nûreka ku em bidin we tine. Fela sebîle lekum îla hazen nûrî. Tu çarekî ji we re ku ev nûr ji nûra me ji we re were dan tine. Dê bû bi sê mena. We qed elîmû a ew ewa dibêjin di halê ku we qed elîmû en la nûre weraehum. Ev dibên herin pişt Ji pişt xwe de nûrê bigirin û dizanin ji ku nûr li piştê wan de tune, dêmekê viya mana çi ye mana bi wan tinaza dikin. Ve innema huwe. Ve qed elîmû evanê ku ji wan bê feltemîsû min weraîkum ku melaîket in û ya mu'min in ji wan re wisa dibêjin, ew dizanin kî ku nûr tune ye. Tune. Ve innema huwe texyîbun ve îqnatun lehum. Ev ya umîdsizî ye û yanê bê bêfaydetî ye ji wan re. Texyîbun lehum mehrûmkirin e ji wan re û umîdsizî ye ji wan re. Tamam. Faduribe beynehum bisûrîn beynel mu'minîne wel munafiqîne bihaîti haîlin beyne şiqqil cennetî we şiqqin nar. Îndî tê lêxistin di nabîna wan a, nabîna mu'min û munafiqa de dîwarekî ku perde ye a ji alîkî ve cennet e û ji alîkî ve jî agir e. Dîwarek halî yanî mexsa ji dîwarê ne ku van dîwarê ku li ber dora filan bêvana çêdikin dîwarekî wisa ne yanî engelekî ye kes nikare balî evana nikarin bê dana ew jî nikarin balê bidana. Weka belê. Weqîle hinga gotiye huwel e'rafû. Ev cihê ku dibêjin E'raf, cihekî ku li wê de disekinin. Ve lel a'rafi ricalun ya'rifune bisîmahum. Ah, dibe ku ew be jî, ew der be jî. Îcar berê wan bal ehlê cehnemê ve dikin, bê ya Rebî elhemdulillah ku em ne jehê. Ya jî berê wan bal ehlê cennetê ve dikin, îcar dibê umîda cennetê. Belê, belê. Belê zilam. Weqîle belê. Lizalike es-sûrî. Lizalike sûrî. Weqîle huwel e'rafu lizalike sûrî. Yanî e'raf ji wê sûrê re e'raf dibin. Yanî e'raf e'raf e ku ji wê sûrê ew sûr bi xwe e'raf a. Belê. Babun li ehlil cenneti yedxulune fîh. Derîkî heye ji ehlê cennete di wî derî de derbas dibin. Belê. Batinuhu, batinu sûrî, ew li bab ya binê, wayî ku ez zona ma demîrê dibe ku racê ber her diya ve beşî. Ya batinê sûrê ya batinê bab me got rehmet heye. Ve şıqqu lezî yelî el cennete taraf aliyê cennetê de ye ew rehmetê ye. Ve zahiruhu yani ma zehere li ehli narî ew tiştê ku wisa xuya dike ji ehlê agir va min qîbelîhî yani min indî ve min cihetihi ji wî alî da û ji wî tarafî da ew çi el ezabu ezab heye ew ezab jî huwa zulmetu ve naru tarîtiye û agir e. Bele. وقال زيد بن علي رضي الله تعالى عنهما فضرب بينهم على البناء للفاعل ضرب الله يعني خدای تعالى او آراوان دخا سورك بله. ألم نكن معكم؟ وان منافقة غازي وان ألم نكن معكم؟ يريدون مو موافقتهم في الظاهر. يعني أم نبو ربون أما بو ربونا وأنا ظاهري موافقتهم في الظاهر. إيه الظاهر ده موافقة وامونه. يعني أو منافقة نكو بها ربونا حاشا. أما الظاهر ده منافقة خو مؤمنة را نشان ده. Yani وان يدخل المشكل أو وان يدخل مسلمانين أو يدخل أمر خدي بجيتين أو عيني صار. ظاهر ظاهري موقفي وان يكبو. آه فإجا مسلمان جوانات من من فتنتم أنفسكم. يعني فتنتم أنفسكم معنى وش محنتموها بالنفاق. و نفس خو دا بر محنتا دا بر بلا دا بر مصيبتا بمنافقتيه وأهلكتموها وبرهلاك وتربستم بالمؤمنين الدوائر. و وريبانا بلا ومصيبتا جمع من راد كر وتقو أو دنيز دا بلا ومصيبت سليمان مؤمنة دا ورن سليمان وبيغمبر دا مش بلا وان فلتن. أنا حتى أواد قلت تقول دبسك فرقا إجابك مبنى تيما تيب هالدورة بكن جركناك شو محمد زاري تنا هرج دنيا شو أمري شابن وكا خوب بله. ام درباس من وغرتكم الأماني. يعني وغراند بو أمانية. أماني ما قلتش طول الأمل والطمع. آمال طول الآمال. طول الآمال والطمع في امتداد الأعمار. يعني وتقول ده أميد وأمل دريج بالبيشيا وبون. و دقو هي عمر كي دريج وطمعية تذكر. آبيا وخابان بو. آبيا وخابان بو وبأمريا خدا دا حسب خود بزاند. حتى جاء أمر الله حتى وهو الموت. حتى أمر خدا هات كمرنا وغركم بالله الغرور. إيه غرور دمكي وغركم الشيطان بأن الله غفور رحيم لا يعذبكم. الشيطان وغروره وخابان بو بخدا. يعني شو خدا خابان بو؟ دوكو خدا غفور رحيم ونادى عذاب دانا. ما ونشتكم بك أي خدا وعفو. وقرئ يعني فيكم مغرب ومغرب ونفس غروري يعني نفس خابان الدنيا. عينا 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 بلى. وقرئ الغرور جاتي هنا بضمه. بله. سيدة وعول سيدة وعول لا مبالغة بها. بالله الغرور وغرور شو صيغة فاعول الشيطان تقول. أري ما الشيطان. سيدة جو سيدة جو بري غرور وغرور بقول نفسه غرور لا هو. لا لا مبالغة. أزولان غرور الشيطان أو نكو نكو مصدرها أو خبر أصلي مصدر. سيدة سيدة أساقو مقول نوسا. راست راست. بله. يعني فعولنا صيغة فعول. وقرئ الغرور الغرور. إيه غرور غرور بقى أو شغل مصدره. أو دويا أو دويا تبكو صبا أو غرور يجا بالضمه. طيب نركي جات شوي تاسس خمسة بيت. تمام كيف هاشم نبدأ. بله زلام. فدية يعني فدية چیه؟ ما يفتدى به أو تشتكو به يعني فدية داني. يعني تشتكو مرب دبر خدا دبر مرب مرب خوش بلاكي خلاص خوش جزاكي خلاص كه. لا يؤخذ منكم فدية. فدية لو فدية فلان كساني فدية بر خدا وخلاص كريه. آه هي مولاكم. إيكا إجا آجر جوانا جو آجر آجر شو هذا مولاي وان؟ قيل يعني هي أولى بكم. أبدا مولا بمعنى أولاية يعني أولى ترج ورا لايق ترج ورا ويقول ترج ورا. وأنشد قول لبيد إيه ودليل قول لبيد تينا دبيتش فقدت كلا الفرجين تحسب أنه فقدت كلا الفرجين. Fegadet kilel ferceyn tehsibu ennehu mewlel mexafeti xelfeha ve emamaha. Belê. Yanî fegadet fesaret. Ne wisa pezinê yanî behsa çêlekeka wehşî dike ku direve ji nêçîrvan indî dibîne ku ji fegadet kilel ferceyn yanî ji ra ji jor û jêrê wê da jor û jêrê wê da dibîne ku. Fegadet kilel ferceyn yanî her du pêşiya wê paşiya wê. Ferceyn yanî cîheteyn. Yanî cîhetê pêşî û cîhetê paşî. Fegadet geriya kilel ferceynî fegadet evê beqera wehşî kilel ferceynî tehsîbu ennehu mewlel mexafet. Texmîn dike ku her du cîhetê pêşî jî paşî jî ewlayê bi mexafetê ye. Yanî beklemîşî û ka hela ev tehlîke ji kê derê de tê beklemîşî wî nekir. Hema ji xwe re reviya ku ev tehlîke ji pê re tê ya ji pa re tê li vî awayî nenêrtin ha. Xelfa û emama yanî ji pa re va ya ji pê re va. Belê. Xelfaha ev kîlel ferceyn jî. Paşiya wê û emama pêşiya wê yanî ku ji pêşiyê de ev tehlîke tê ji paşiyê tê ev her ya ji xwe re her du cîhete ji xwe re tehlîke hesab kirin. Belê û reviya. Amed vir da ew ewla mewla bi mana ewla ye. Mewla bi mana ewla ye fercanî ferceynî jî bi mana canîbeyî. Belê. Wa heqîqetu mewlakum yanî mehrakum we meqmenukum qemînê we, layîqê we ey meka ey mekanukum ellezî yuqalu fîhî ew ciyê we yê ku tê de tê gotin huwe ewla bîkum a ew agir e. Yanî ewlayê we, mehrayê we, elyeqê bi we, ehra û elyeq û eqmen evana tev eynî mana kî ne, bi mana ewla, en uygun ji we re, mekanê ku ji we re were gotin en uygun ku der e, ennaru ya. A, kema qîle huwe meînetun lilkîramî. Meînetun yanî. Lil keremî. Lebê? Meînetun. Lil keremî. A, lil keremî. Huwe meînetun lil keremî. Yanî ev ya meîne ji bûna keremê re yanî mekanê keremê ye, ewlayê bi keremê ye. Meînetun ey mekanun lil keremî. A, mekanê keremê. Înne ji înne meînne yanî mekan. Mekan Huwe meînnetun lil keremî ey mekan. Mekan, belê. Em derbas dibin. Îsm û mekan, îsm û mekan e yanî. Enne yeînnu meînnet. Meînnet e mekan e, belê. Mekanê, mekanê kerem e. Liqewlihi, liqewlil qailî, qewlê qailî innehu lekerîmun, innehu lekerîmun îca dibê yanî meînnetun lil keremî. Innehu lekerîmun û îca meînnetun lil keremî. Muheqeq ew kerîm e yanî meînne ji bo keremê re yanî ciyê keremê. Ev ya kerîm qenc e, qenc e. Xal ku bê qenc e yanî manayê çi ye? Qencîtiya wî demek dide fêmkirinê yanî qencî tê de heye ciyê qencî jê derdikeve ciyê qenciyê. Mekanê qenciyê belê. Ve yecuzu en yurade hiye nasirukum. Ev agir alîkarê we ye. Ê çawa alîkar e? Yanî huwe mewlakum. A nasiru. Mewla mana nasir e. Ê çawa çêdibe mana wî? Ey la nasire lekum xeyruhu. Ji xwe ji agir. Xeyruha. Xeyruha. Ji agir pê ve alîkarekî ku jê alîkariyê bixwazin nama, nemaye. Ê çawa? Mana wî ev e, Wel miradu nefyu nasirî alel alel bettatî, elbetet yanî. Yanî qet'î we eslen tu alîkarekî tine. Yanî alîkarê wan hebe hebe agir e. Ê yanî agir ji xwe ne alîkar e? Ah, yanî tu alîkar tune. We nehû benzerê viya qewluhum usîbe fulanun bi keza festansara el cezaa. Filan kes yanî belakî bi serî wî dihat, indî rabû alîkariyê ji qîreqîrê xwest. Ê ka qîreqîr alîkarî ye? Yanî tu çarekî destê wî de nema ji qîreqîrê pê va. A mana wê ev. Yanî ev qîrqîr jî carna tide ku bi sîbetkî çê dibe meriv digirî, ew girînê ji parîkî ew ewa meriv ew piştî hindik dike yanî divê çika xwe birêje divê ew aciya nava xwe birêje ew jî demekî hinkî meriv pê kêm dike halbukî. Fayde tê tu. Fayde tune belê. Ve minhu qewluhu teala ji viya ye gotina Xwedê Teala yugasu bima'in kelmuhlî evan evana tê hewarkirin ji wan re bi avekî ku kelmuhl ku wisa wisa weka muhlê ye muhl yanî son derece kelandiye ne? Muhl ne ew e? He muhl e. Ah. We yanî ê ka bi ava son derece kelandî alîkarî çêdibe na yanî çare wan ew a ji wî pê ve destê wan tiştekî tune. Yanî ev jî wekî tevkîtekê yanî hebe ev e ev jî ew kî tê tune yanî ji xwe tevkîte ji wan. Yardim kî tune belê. Weqîle îja mewla bi mana tetewellakum eva eva ku tewelliyê ji we re dike. Kema tewelleytum fî dunya e'male ehlin narî yanî tewellakum yanî Tetewellakum. Tetewellakum ha. Belê deqekê ez olan efwen. Tetewellakum kema tewelleytum fî dunya e'male ehlin narî. Tetewellakum tetewellakum. Ev failê tetewella yanî çi ye seyda? Tetewellakum kema tewelleytum. Yanî we welîtiya viya qebûl kiriye. Ez ona na na efwen. Em bila mecbûr kî bixwînim. Tutewellakum. Hiye mewlakum mana mewlakum pê çi ye? Tutewellakum. Yanî hiye tetewellakum kema tewelleytum fî dunya. Yanî we viya ji xwe re kiriye welî, we viya ji xwe re mezin, ji xwe re qebûl kiriye wekî ku çawa di dunyayê de we emelê ehlê agir ji xwe re qebûl kiriye, ew viya ji xwe re qebûl kiriye yanî. Ez ona em qebûlkirinê em nebin em ewa nebin tutewellakum yanî kema tetewella emalina yanî ev tetewella ji bi mana üstlenme ye. Çawa? Seyda Seyda dibê tetewellakum ev maa kelmuhlî laîqê we ye kema tewelleytum çawa ku hûn laîq bûn we kir fî dunya we kir hûn laîq bûn yanî we uygulamiş kir e'male ehlîn narî yanî çawa di dunyayê de emelê ehlê agir we dikirin we ji xwe re we wî ji xwe re laîq we wî ji xwe re laîq dîtibû îca di vê derê de jî tugasûne bîmaîn kelmuhlî yanî ha. Ê ema qîle aîdîye mana wî ya. Na sêr eviye yuva çi bîmaîn kelmuhlî ser viya dayeta me re tune Na qîle mana wî eviye sûrekî ayrî ye yugasûne Tamam Seyda tamam. Ser mewlakum xeber deviye seyda. Ê tamam tîne ser mewlakum mewlakum dibê derê da dibê mêze mehrakum we meqmenukum heriyê bi we layîqê bi we ev cî ye. Ev yek ev yek. Ey ey mekan En yekune nasirukum bu dudo. Îja dibê Ve qîle îja tetewellakum kema tewelleyt. Yani Tam sa Seyda mela wê sê deqekê bise cebra bira sê ben sale bibêje ema ji belê. Mêze mewla mewla hanî kire îsm û mekan ey mehrakum we meqmenukum ey mekanukum ellezî yuqalu fîhî mewla çima ji wî re tê gotin ji wî re tê gotin mewla yuqalu fîhî huwe ewla bîkum mewla yanî mekanekî ku ji we re ewlatir e kema qîle huwe meinnekum lîl keremî mêze ev meinnet îsm û mekan e ji înnê tê înne bi mana tehqîq e yanî çawa ku ji wî ji wî mekanê re tê gotin muheqeq ji bo keremê re ye ew mekan muheqeq ji bo keremê re ye ji vê derê re jî mewlakum tê ku heriyê bi we ye yanî ewlayê bi we ye yanî halbukî ji înne me înne nayê çêkirin yanî gaye ku me înnet muheqeq ev cî ye ji bo keremê re yanî ji înnê ji ewlayê jî mewla me çêkiriye ewla halbukî jê îsm mekan gere çê nebe ha. Îja dibê ey mekanun li qewlil qalî innehu lekerîmun. Avay di vê derê de innehu çawa ji bo tehqîqê re ye? Ev meinnet jî meinnet ji înnê me çê dikin halbukî ji înne herf e jê îsm mekan çê nabe feqet di îstîmalê de heye yanî meinnetun lîl keremî dibê tê gotin. Ev mewla jî ji ewla ye. Yanî ewla laîqê bi we. Îja em radibin ji ewlayê ku mana laîqê bi we ye em mewlakum çê dikin. Yanî îsm mekankî çê dikin. Dibên mehrakum yanî heriyê bi we ye laîqê bi we ye. Seyda efwen. Tam ke ve yecuzu Bise Seydayê Mele Salih ez ona ev ya mana sisiye ya mana çare ye weqîle tetewellakum yanî teqrebukum ev agir nêzî we dibe. Kema tewelleytum fid dunya e'male ehlin nari. Çawa we jî di dinyayê de xwe nêzî e xwe di dinyayê de we xwe nêzî emelê ehlê agir dida, îro jî agir nêzî we dibe. Yanî we çawa di dinyayê de emelê ehlê agir dikirin, îja îro jî e ev ya layiqê we ev e yanî. Yanî çunkî we li dinyayê win bûn sebebê ku we xwe nêzî emelê ehlê agir dida yanî. Emelê ehlê agir we dikirin. We tewelliya emelê ehlê agir kiriye, evî ezabê hanêka jî vî tiştê ku Îja ew jî te tewelliya. Evî tewelliya we dike. Di eva tirkî de wiha dibêjin, Siz dünyada cehennemdekilerinin amellerine yakın durduğunuz gibi cehennemde de cehennem de bugün size yakınlık gösterecek işte. Erê. Em derbas. Wala tu tiştê ku ji îbaretê fehm kirine sa ew na dernakeve wê de. Derdikeve zola nana derdikeve. Yani tewella bi mana bi mana nêzbûn e îja. Bi mana teqrebûtî na. Belê zola. Em derbas. Bes e. Bes e hûn zanin. Bes e bes. Bes e ê tam. Esabekumullahu xeyren kesîr. Ya nawa gazî te dikin xalo. Ê tamam.